929 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gamos. Alas 7:06. Hatod sa Saindo, kan Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang waya po ang mga bareta ngunyan na Biyernes. Enot sa headlines kan mga bareta. Sobra sa 220,000 sako nin dekalidad na rice seed ang itao kan Rice Competitiveness Enhancement Funds seed program sa Kabikolan. Rice Competitiveness Enhancement Fund na papakinabangan na sa Bicol asin Eastern o Eastern Visayas Region. PhilHealth nagpaliwanag kung paano gagamiton ang PhilHealth Member Portal. Paggamit kan PhilHealth Member Portal, ipinaliwanag kan PhilHealth Bicol. Sa Lado National Bureau of Immigration naghahanda na sa pag-abot kan kadakol ng pasahero sa bear months. Bureau of Immigration naghahanda na sa pag-abot kan kadakol na pasahero sa panahon kan bear months. DBM susunodon ang ombudsman sa mga sinikadan asin sinuspender na opisyal kan ahensya. Kaso kontra kay Lau asin iba pang dating opisyales kan Procurement Service kan na Department of Budget and Management dahil sa irregularidad sa pagbakal in COVID-19 supply patanid sa gustong maghaba sa gobyerno. Magkakaibang hirit sa pamasahe magpapahaloy sa desisyon kan LTFRB. Sa ibang nasyon, Putin nagtaram sa pagkagadan ng Wagner Mercenary Group leader sa plane crash. Sa lado kan Karawato Sports, may laban ang Pilipinas sigun kay 3-time FIBA player Japet Aguilar. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sobra sa 220,000 sako nin dekalidad na rice seed na i-deliver kan Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF seed program sa mga probinsya kan Kabikolan asin Eastern Visayas para sa 2023 wet season. Sa datos kan RCEF Seed Monitoring System, 215,000 ang distribuer kan partner local government units sobra sa 94,000 na mga paraoma. Matatandaan, nagpuon ang 2023 wet season RCEF Seed Delivery as in distribution kan Marso 15 ngunyan na taon. Ang baretang ini hatod sa Indokan. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Tututukan kan gobyerno probinsyal kan Albay ang water system, kuryente asin pagpakarahay kan tinampo sa Bubulusan Resettlement Site sa Barangay Bubulusan, Ginubatan. Sigon kay Engineer Gina Paz Sipin kan Provincial Human Settlement Office, nakikipagkoordinar ang sendang opisina sa Provincial Engineering Office o PEO na iyo ang nangenot sa konstruksyon sa nasabing lugar. Enot nang sinabi kan opisyal na maski may naerehistrong kakulangan sa supply kan tubig, piglinaw kay ni na may mga solar-powered
elevated water tank as in rainwater harvesting system na inot ng napakinabangan kan sobra sa 160 na mga pamilyang ipig-evakuar sa lugar. Apera pa ini sa solar-powered street lights na ipigbuktak sa nasabing lugar. Mentas na padagos naman ang koordinasyon sa iba pang mga ahensya na pwedeng makatabang sa pagtauning kabuhayan sa mga pamilyang ipig-evakuar sa nasabing resettlement site. Ang baretang ini hatod sa Indocan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Tinawanin linaw ni PhilHealth Public Affairs Unit Head Larry Ilagan kung papaano gagamiton ang PhilHealth Member Portal. Sigun sa iya, ang portal ang update version kan member inquiry sa ring software tool tanganing ma-access kan mga miyembros ang sendang membership asin contribution records asin iba pa. Iniman ang magkakapagatod nin mas makaskas, madali asin daing problemang sa mga serbisyo sa kabos ng mga miyembros. Magkakataon nin option sa mga individual direct paying members na magbayad gamit ang online platform. Sa paagiman kan PhilHealth Member Portal, pwedeng makapag-kuha asin makapagpaprint nin statement o premium accounts ang mga self-paying members. Pwede makabayad din contribution gamit ang debit card, credit card, asin prepaid card. Ma-access ang portal sa paagi kan website kan PhilHealth na www.philhealth.gov.ph. Nagpaabot ng Family Food Packs o FFPs ang Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol sa mga apektadong pamilya sa nangyaring sulo sa Barangay Maslog, Legazpi City. Nangyari ang sulo sa hampang kan Maslog National High School kan Agosto 22 ngunyan na taon. Ang mga epiktaon na FPPs o FFPs madura nin duwang aldaw sa pamilya na may 5 miyembro kung saan kumpesto ini nin 10 delata, 10 sachet kan kape asin 6 na kilong bagas. Apera digdi na ipaabot man ang mga non-food items arugan family kit, hygiene kit, asin iba pa. Iba pang detalles kan bareta sa lado lokal. 20 karabaw, 13 baka, asin 2 kanding, kan 18 livestock raisers, and the worm sa paagi kan Veterinary Medical Mission kan Daraga Municipal Agricultural Service sa Barangay Burgos, Daraga Albay. Sigun sa ahensya, ang Veterinary Medical Mission parte kan mas pinakusog na livestock program kan gobyerno lokal kung saan kamautan kanina magtaon ni libreng serbisyo sa mga nagaataman nin hayop sa nasabing banwaan. Padagos sa Nispersos kan Barangay Dapdap, Legazpi City na masigurong ligtas ang mga residentes sa peligrong dara kan mga stray dogs kung kaya nagkakaiguan ng mga programang mataonin dalan sa responsableng pag-atama nin ayam. Sigun kay punong barangay Glenn J. Barcelon, kasuhapon ginibo ang Barangay Responsible Owners of Dogs Enforcement Team o BRODET Training katuwang ang City Veterinary Office sa pamamayo ni Dr. Manny Estipona. Naging resource speaker si Mr. Bong Samar asin pinartisiparan kan mga miyembros kan BRODET. Presente man si Kagawad Pinky Bahoy, ang chairman on the Committee on Health asin Kagawad Boy Lana bilang Committee Head on Public Safety. 34 mayon affected hog raisers sali sa barangay Suwa, Kamalig, Albay nakaresibe nin 25 kilo nin hog pre-starter feed sali sa Municipal Agriculture Office. Sigun kay Municipal Agriculturist Dante Alejandro, ang inisyatibo may kamabutan na matabangan ang mga nagaataman nin hayop tanganing masuguro ang makusog na produksyon nin livestock sa tahaw kan padagos na pagtuga kan bulkan mayon. Para sa mga pambahog, nakaresibi man nin 10 gramos nin dewormer ang mga hog raisers. Mientras tanto, ang tabang kan ahensya nakatala man nagibuhon sa kabos ng mga mayon affected hog raisers sa Kamalig, Albay.
Maabot sa 1.9 milyon pesos ang revenue o kita kan anom na aktibong mga pasyaran sa munisipyo kan Kamalig Albay pon kan Enero sagkod Hunyo 2023 sigon sa Kamalig Municipal Tourism Office ang nasabing kantidad ang nakolekta hali sa registration as in environmental fees kan Sulong Eco Park sa Barangay Sulong, Kitinyan o Kitinyan Ranch sa Barangay Tinago, Sumlang Lake sa Barangay Sumlang, Huyop-Huyopan Cave sa Barangay Kutmon, Kitinday Green Hill sa Barangay Kitinday, as in Elmiro de Shea sa Barangay Salugan. Sa pagikan Municipal Tourism and Cultural Heritage Office, as in Municipal Treasurer's Office, nasa 30% o 91,597 kan total na kita ang itatao sa nasabing mga barangay. Ang nasabing programa ang nakaangkla sa Municipal Ordinance No. 2016-10 o ang Kamalig Integrated Tourism and Cultural Heritage Code na ang katuyuhan iyo ang matauan nin suporta pinansyal ang mga barangay para sa implementasyon kan tourism, cultural as in environmental interventions na mabebenepisyuhan ang mga residentes as in turista. Mientras tanto, 612,000 pesos na kantidad ng Cebu ang nakonfiskar sa sarong suspitsado ka Naga City Intelligence Drug Enforcement Unit sa ginibong bypass operation sa sarong Tourist Inn Hotel sa Barangay Magsaysay, Naga City. Sigun kay Naga City Police Director Colonel Nelson Pacalso, ang suspitsado may alias na Ronel, 42 anyos, asin residente kan Barangay Tabuco, kanasabing syudad. Alas 4:40 nin hapon, kan ginibo ang operasyon kan mga otoridad kung saan nagresulta ini sa pagkakaarestar sa suspitsado asin na konfiskar ang 17 silyadong plastic sachet nin shabu na may timbang na 90 gramos asin may kantidad na 612,000 pesos. Ang suspitsado maampang sa kasong pagsuway sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Suportado kan gobyerno lokal kan Basud Camarines Norte ang pagkrear nin Daet River Watershed Management Council. Sigon kay Councilor Pablo Ablaneda, saro ining magayon na programa na maging parte ang LGU sa bibilugo na Daet River Watershed Management Council dahil importante na maprotektaran ang mga watershed. Nakapalaman sa pipirmahang Memorandum of Agreement and Shared Commitment kan mga LGU as in national government agencies na protektaran ang communal forest watershed sa probinsya. Sigun kay Ablaneda na papanahon ini, lalo na ngunya na na-eksperyensyahan sa dakon na lugar ang kakulangan nin supply, lalo na kan inumong tuwig kun kaya importante na ma-preserve ang mga watershed. Iyan ang primero gabtangkan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro.
Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang cool-litan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Tabo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi. Plemix. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi. Plemix. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan saindong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Sinabi kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board na an magkakaibang hirit o kahagadan kan transport group na may kinaraman sa aumento sa singil nin pamasahe an magpapahaloy sa pagdesisyon sa issue. Sigun kay LTFRB Chair Chofelo Guades na kung sa nakuta na ang boses kan mga nasa transport sector, mas madali ang pagdesisyon dalang takon ano ang pigahagan ninda yusa na ang dadangogon asin tatawanin atensyon. Sinabi niyang ini ang magiging dalan para maghaloy ang pagbilog nin fare matrix para sa sektor kan mga pampublikong transportasyon asin sa mga pasaheros kanakaaging aldaw ang Pasang Mazda Alliance of Concerned Transport Organization o ACTO asin Alliance of Transport Operators and the Drivers Association of the Philippines o ALTODAP nagsumitir ng petition na naghahagad ng 5 pesos na dagdag sa minimum fare para sa piso na provisional fare increase mantang pigadalan ang sendang petisyon. Nainot kani ang Liga ng Transportasyon at Operators sa Pilipinas, Piston, Stop and Go Transport Coalition, asin Federation of Jeepney Drivers Association of the Philippines o FEDUDAP, nagahagad man in 2 pesos na aumento sa minimum na pamasahe. Ang halangkaw na presyo ng produktong petrolyo ang sendang rason sa sendang petisyon. Masunod ang Department of Budget and Management o DBM sa desisyon kan Ombudsman na pagsaangat nin kaso kontra sa mga opisyal kan DBM Procurement Service asin mga opisyal kan Pharmaly Pharmaceutical Corporation katakod sa pagbakal nin sobra 4 billion pesos na RT-PCR test kit kan panahon nin pandemya. Sinabi ni DBM Secretary Amena Pangandaman na sinugo na niya si PS-DBM Executive Director Warren Leong, Procurement Management Office, Paul Jasper de Guzman, Webster Laurena, August Ilagan, Jason Uwayan asin Christine Marie Suntay. Ang mga opisyal asin tauhan kan PSDM o DBM iyo ang napatunayan na guilty sa grave misconduct, gross neglect of duty asin serious dishonesty na nagresulta sa pagkalugi kan gobyerno nin 4.165 bilyon pesos. Si Lau nagresign na sa iyang pwesto alagaday ini makakalusot sa kaso kaibahan ang mga naunang bitan na opisyal.
Apera sa kakahampangon na kaso kan mga naimbelto sa kontrobersiya gabos na retirement benefits kan mga ini. Iyo unforfeited as in dain na mas kinoorin pa makakalaog sa arinman na opisina de gobyerno. Sinabi ni Pangandaman na pigsusunod kan DBM ang prinsipyo ng transparency, good governance, accountability as in mahigot na pagsunod sa ley. Ikinaugman ni Senador Risa Ontiveros ang desisyon kan ombudsman na sangatan in kasong graft si dating Procurement Service Chief o Undersecretary Lloyd Christopher Lao kan Department of Budget and Management asin iba pagkatakod kan sendang naging papel sa regular na pagbakal ng COVID-19 supplies. Sigun kay Ontiveros sarong welcome asin much awaited development na desisyon kan ombudsman na sangataning graft Sindalaw asin iba pang opisyales si Riman, pribadong individual na inbelto sa 4.1 billion pesos na family scandal. Sigun kay Ontiveros, magserbi man lugod ang aldaw na ini bilang patanid si kabos na nagpaplanong bason asin laspagon ang kabankan gobyerno. Sinabi pa ng Ontiveros na na-validate na kan mga findings kan Office of the Ombudsman. Nainot ng draft committee report kan Senate Blue Ribbon Committee kanakaaging taon na nagrekomendar na sa angataning kaso ang gabos ng mga executive officials na nagkamada kang grabing maanomaliyang pinadapa kan COVID-19 pandemic asin kan mga lockdown na ipinasunod. Matagaman nin green lane sa mga aeropuerto ang Bureau of Immigration para paghandaan ang pagdakol kan mga pasahero sa pag-abot kan bare months. Sa laging handa public briefing, sinabi ni Immigration spokesperson Dana Sandoval na lauman ang pagdagsa kan mga pasahero kapag nagpuuna ang holiday season na iyo ang peak season sa airline industry. Sinabi niyang dakol na bagong immigration officers ang ahensya kaya dakol na maide-deploy sa mga aeropuerto para masiguro ang padagos na serbisyo para sa mga pasahero. Ang mga makikinabang sa green lane sa mga aeropuerto iyo ang mga may pugol na ACRI card o Alien Certificate of Registration Identity Card para sa mga overseas Filipino workers na mauruli kada peak season. Sinabi ni Sandoval na kada bare months dakol na mga Pilipino asin turistang naglalaog sa nasyon dahil dakol ang gustong makahiling asin maka-eksperyensya nin Paskong Pinoy. Ipinahayag ka National Security Council na dapat ikonsidera kang Kongreso ang pagtagaman ng fundo para sa pagpagibo ng permanenteng istruktura sa Ayungin Shoal sa irarom kan propestong national budget para sa 2024. Sinabi ni National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya na nasabing propestong lakdang kay puwanin seryosong konsiderasyon sa Kongreso sa tanawan ng punto ng presenting sitwasyon kan BRP Sierra Madre ang military outpost kan Pilipinas sa West Philippine Sea sa ngunyan pigtatakla na asin kay puan mairahay magigurumduman na enot na pinalataw ni Senador Francis Escudero ang propesto na magbuktak nin sanggatos milyones pesos para sa pagpatindog ng istruktura sa Ayungin Shoal kay bana na ang akomodasyon para sa mga tropas kan Pilipinas na nakaistasyon sa nasabing buke de gyera o barkong panggyera. Nagpaluwas ng Temporary Restraining Order o TRO ang Korte Suprema may kinaraman sa contempt as in detention order kay Cagayan Governor Manuel Mamba gikan sa Kamara de Representantes. Ini matapos paboran kan Supreme Court and bank ang petisyon kan gobernador para pugulan ang direktiba kan House Committee on Public Accounts as in Committee on Suffrage and Electoral Reforms. Pag-iimbestigaran si Mamba dahil sa sahot na illegal na paggastos kaini sa kaban kan banwaan durante kan kampanya para sa 2022 elections. Ipinag-ordenman kan Korte Suprema na magtaon ng komento ang mga respondents may kinaraman sa petisyon sa laog nin 5 aldaw. Magigirunduman na sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na magsuko na sa Kamara si Mamba. Para tahali sa ibang nasyon, nagpaabot ng pagkikidumamay si Russian President Vladimir Putin sa pagkakada ni Wagner Mercenary Group leader Yevgeny
Prigozhin. Si Prigozhin tutubodan na kaibanan sa mga nagkagaradan matapos magbagsak ang eroplano kani sa Russia. Sinabi ni Putin na sarong talentadong negosyante ang leader asin inako niyang nakagibo ininin pagkakasala asin nakamtan ang magkakanagong resulta. Siniguro ni Putin na maligid ang investigasyon sa nasabing pagkagadan kan mercenary leader. Ini ang primerong pagkakataon na nagtaram si Putin may kinaraman sa pagkagadan ni Prigozhin kung saan dakol ang espekulasyon na kagibuan kan Russian military ang nasabing trahedya. Ang Wagner mercenary iyon aktibong nakikipaglaban sa Ukraine sa kod kan Hunyo. Naglansar si Prigozhin nin pag-aklas kontra sa leader kan Russian military datulos manapugulan kan magpatahaw ang leader kan Belarus. Sa lado kan karawat o sports, kumpiyansa si Gilas Pilipinas big man Japet Aguilar na makakagibo nin dakulang sorpresa ang Gilas Pilipinas sa kabilugan kan kampanya sa FIBA Basketball World Cup 2023. Sigun kay Aguilar, dakulan oras na ginamit ninda para makapaghanda asin nagibo maninda ang gabos sa kabilugan kan sa indang preparasyon. Nagtutubod ang 6'10 Gilas veteran na malalampasan pa kan Team Philippines ang nagibo kan team na suminabak kan 2014 sa pangingenot kan Batikanong player na si Jimmy Alapag. Si Aguilar naging parte man kan nasabing team kung saan ini ang primerong pagkakataon sa laog nin 40 taon na nagibo ang Philippine team na ganahon ang sarong laban. Gabos man kan naging laban kan team puro mga closed games. Ultimo sa detalles, Kamareta, ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang pag-asa. Para sa tropical cyclone bulletin number 5, itong ating binabantayan na bagyong Doring. Ito ay bahagyang lumakas habang patuloy na gumagalaw ng medyo may kabagalan. Kaninang alas 4 ng madaling araw, ito ay namataan sa layong 220 kilometers timog silangan ng Basco, Batanes. Ang distansya nito sa Legazpi nasa 750 kilometers north ng Legazpi. Ang coordinate 19.9 degrees north, 124.0 degrees east. Ito ay may taglay na lakas na hangin na abot ng 75 kilometers per hour malapit sa sentro na may pagbugso na abot ng 90 kilometers per hour. So, yun nga, ang kanyang paggalaw ay pa timog kanluran sa na medyo may mabagal. Wala pa naman tayong nakataas na tropical cyclone wind signal dito sa Bikulan. At para naman sa magiging pagkaya ng panahon, tayo ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papagurin. So may pulong-pulong mga pagulan o pagkidlat pagkulog. Mahina hanggang sa katamtaman na hangin mula sa timog kanluran ng Igiran na may banayad hanggang sa katamtaman, pag-alon ng karagatan. Mula sa Pag-asa DOS Legazpi, Michael Francisco, Bikulan. Yan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunyan na Biyernes. Sa pangaran kan mga pagiriba, Mardila, Angel Mostasa, Jenny Matthew Balyaran sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Technical asin Pag-asa. Kami po nagatud kan bareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani asin marhay na aga po sa mga jeepney drivers sa Bakakay Albay kay Ruel Brasya asin Balderramo family hali sa Basud, Bakakay Albay. Ako man po si Edwin Taral na nagsasabing salamat po kan sa inyong pagantabay. Masunod na ang hapot ni Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ